Paano pa? Yung iba, yung iba. Yung magandang smile. Yung magandang smile. Ha? Sabi mo, nanay. Sige na. Ha? Anong gusto mo? Ay, yung magandang pogi points na. Sige na, isa pa, isa pa. Isa pa. Ay, bebe sila. Be? Be? Smile na, yung magandang smile. Pogi points na lang Be? CJ, wala na. Saan? Gusto mo yan? Gusto mo? Pogi points ka muna. Isa pa. Isa pang pogi points. Ay, yung face dance. Ay. Face dance ka muna. Face dance na. Sige na. Sige na, hindi ka bibigyan ni Papa. Be. Face dance. Face dance na. Be. Yung magandang smile. Kiss mo na si Mama. Isa. Kiss mo si Mama. Be. Gusto mo yan? Kiss mo muna si Mama. Sige. Sige na. Kiss mo muna si Mama. Hindi kita bibigyan. Walang kiss si Mama. Kiss mo muna si Mama. Say hello. Hello. Say hello. Say merhaba. Smile na. Yan na si Papa, oh. Tuwang-tuwa. Smile ka muna. Isa pa. Isa pa. Wala. Hindi ka bibigyan ni Papa. Isa pa. Smile muna. Smile muna. Papogi muna. Papogin mo muna, Daddy. Isang smile. Pogi points. Pogi points. Dito, dito. Dito tayo. Harap kay Mama. Dito. Is pogi points muna. Pogi points. Wala. Tingnan mo na kay Mama. Pogi points. Sige na. Pwede na siyang kumain.